frisson. Vive les mots nouveaux de l'école nouvelle. Vive ces jolis mots, brillants sa voix, qui ne méritaient pas qu'on leur cherche querelle. Ils font si peu de mal et sont si peu nombreux. Qu'est-ce que 4 mots que l'on irait combattre? La vieille langue est-elle en danger de finir? Leur grand tort, justement, c'est de n'être que 4. Et, si connu déjà, de toujours revenir. Puis il faut compter avec nos modernistes, fins, subtils, nuancés, raffinés, aiguisés, qui ne feront jamais métier de copiste. Ils veulent que les mots aussi soient névrosés. Ensoleillé, je crois, est le premier en date. Les fidèles se l'ont passé de main en main. On était tout porté par assoiffé qui flotte. Et la pluie a fait un énorme chemin. L'oreille ne va pas mal. L'abbé prend de l'avance. On dit auréolé aussi négligemment. Envolement n'a pas le coup d'aile qu'on pense. On peut se contenter pourtant d'envolement. Troublant, par exemple, a satisfait les âmes. Il était attendu dans ce siècle du cœur. Ciel troublant, vert troublant. Et les femmes sont troublantes, avec un petit air moqueur. Ce troublant, l'avouerai-je, a réussi si vite qu'il devient assommant. On en était bêté. On l'entend au palais, aux courses, en visite, sorcer même l'emploi avec autorité. Le mieux décadent, qui baisse encore la tête, qu'on pousse avec regret, qu'on pousse cependant. Décadent et charmant. À bientôt l'opérette, où baron s'écriera « Je suis un décadent ». Mais le grand mot, le mot qui fermente et qui gronde, le mot sans parallèle et sans comparaison, le mot mystérieux qui contient tout un monde, le mot sacré, le mot unique, c'est frisson. Nous avons les frissons de Zola qui les sèment, celui de Maupassant, celui de Paul Bourget. Je passe Rolina, lui, c'est le frisson même. Il ne nous manque plus que le frisson d'honnête. Depuis que ce frisson apparut dans l'école, qu'on l'a vu se répandre et bientôt dominer, les fidèles ont pris le frisson pour symbole, et toute la tribu s'est mise à frissonner. On ne croira jamais que des gens ordinaires, qui vivent comme vous et moi, de bons garçons, aimables, bien portants, de mœurs assez légères, passent journellement par autant de frissons. Le matin, en ouvrant les yeux à la lumière, frisson. Pour allumer son feu, nouveau frisson. Frisson, en entendant le pas de sa portière. Et ce sont des frissons à perdre la raison. Lassé de son frisson, on prend celui d'un autre. On ouvre Baudelaire en poussant ses tisons. Et l'on se berce alors, on se grise, on se vautre dans la collection des modernes frissons. On sort. Les voilà donc ces cités qu'on renomme. Toujours la même brume et le même horizon. Penser comme Pascal, parler comme Prudhomme. Misérable acteur. Frisson, frisson, frisson. Bien léger qu'on envie, dont on s'embarrasse. Qu'êtes-vous, triste bien, devant notre raison? La beauté n'a qu'une heure. Elle frissonne et passe. Le pouvoir, une erreur. Le génie, un frisson. Lorsque vient le soir,
En plus mélancolique, nos psychologues vont chercher la pamoison, prendre des airs d'Hamlet dans les maisons publiques. Ils nous la font encore avec le vieux frisson. Ce siècle qui finit plein de dilettantes, obligés de se taire et de se renfermer, et qui nous apprendrait des choses étonnantes s'ils avaient sous la main de quoi les exprimer. Les uns sont beaux, pareils, couronnés, olympiques. Ils rêvent un soleil nouveau chaque matin, des amours de Dieu jeunes et des palais féeriques qui crouleraient sous l'or, la chair et le satin. Les autres ont cueilli la fleur du parisimisme. Ils fêtent Fermina comme on fête Clarisse, à Bégalon jeté dans le naturalisme qui sourit de leur grâce et de leurs vieux iris. Et d'autres, sorbonniens amoureux des mystères, que Descartes a vu s'enfuir avec Vénus, demandent leurs secrets aux ivresses vulgaires. Ils ont les yeux hagards des voyageurs perdus. Ils portent avec l'âcre souci des veuves l'appel désespéré vers quelques Sinaï. Et pour nous raconter leurs impressions neuves, voudraient des instruments qui n'aient jamais survécu. Impassible de droite, impassible de gauche, aimable selecté qui ne croyait à rien, qui croyait encore, enfin, à la débauche. Vous vous amusez bien. Vous vous amusez bien. On dirait qu'avant vous, nous étions des barbares. Que les derniers nés du monde d'aujourd'hui, vous avez découvert, avec des efforts rares, les révérences aux dieux, les filles et l'ennui. Que l'homme jusque vous vivait dans une étable, que personne avant vous n'avait croisé les bras devant cet univers splendide et misérable qui promet le bonheur et ne le donne pas. Vos pères ont connu l'éternelle détresse, la désolation des jours irrésolus. Ils se sont arrêtés pour noter leur tristesse et jeter dans le monde une larme de plus. Ils chantaient des douleurs plus hautes et plus dignes, rêves de grands amants ou de vieux citoyens. Ils ne demandaient pas pourtant de nouveaux signes, mais ils se rattrapaient dans l'emploi des anciens. Allez, cherchez des mots, s'il en faut pour vous plaire. Cherchez le mot savant qui va jusqu'au bout. Quand vous aurez trouvé votre vocabulaire, donnez-nous quelques lacs et quelques nuits d'août.